Les Canadiens n'ont plus le choix, ils font face à l'élimination. Le Lightning a une victoire de gagner la Coupe Stanley. Bon match numéro 4, mesdames et messieurs. De retour vers Gourde, il y a eu contact de la part de Romanov. Suzuki va remettre à Weber. Et Weber doit attendre, perd la rondelle. Gourde la passe devant, le tir arrêt. Un autre tir et la Price doit être excellent. Le Lightning qui attaque et attaque encore. Un peu plus de 12 minutes à faire à cette première période. Ce sera Gallagher qui va attaquer. Gallagher, à partir du point, freine. La passe pour Toffoli. Le tir et la rondelle est redirigée. C'est le premier tir des Canadiens. Colton envoie devant. Et ce sera Stamkos. Il envoie Cirelli. Le tir arrêt, le retour, le tir et hors-cible, c'est raté par Ross Colton. Et les Canadiens qui organisent à nouveau l'attaque. Suzuki derrière à Cole Caulfield. Suzuki qui s'avance. Il attend la feinte, la passe devant. C'est Josh Anderson! Eh bien, finalement, le Canadien va chercher ce premier but. C'est pas la quantité, mais la qualité. Dans ce cas-ci, la patience de Suzuki. Admiré. Il prend son temps, la glissade de sa barre. Il est patient, se débarrasse pas de la rondelle. Il a la tête bien haute et remet une passe parfaite à Josh Anderson qui s'amène et qui ne rentrera pas sa chance. S'amène sur le tard, mais le jeu de Suzuki, écoute, c'est de toute beauté, impressionnant. Mais le plus important, c'est que les Canadiens sont très opportunistes et prennent les devants. Entrée de territoire avec Stahl. Il attend. Le tir. Oui, la rondelle sur Vasilevski. Retour et... Oui! L'officiel, le jeu s'est arrêté. On entre avec Lekonen. Le dégagement, la rondelle est interceptée. Vasilevski qui perd le disque et il s'en sort bien. Alors que Evans qui revenait rapidement. Et la rondelle qui va revenir à Cirelli. Ce sera Kucherov finalement. Kucherov remet la rondelle derrière à Edman. Edman la passe. Le tir, l'arrêt de Price. Cette passe qui était pour Steven Stamkos. Kucherov la... Oui, le tir, il a voulu surprendre le gardien. Kucherov devant. Palat. Kucherov. Palat. À Kucherov. Pour Edman. Kucherov, la passe, le tir. Oh, il vient de frapper le poteau. C'est Braden Point. On envoie Petrie. Il se déplace. Il freine. Petrie s'avance. Il lance puissant tir arrêt. Vasilevski, il immobilise. Anderson qui entre avec rapidité. Il décide d'appliquer les freins. La passe est derrière pour Weber. Weber à Armia. Il lance arrêt. Le retour à Gallagher devant le disque. Dans les airs frappé à la volée par Anderson. Stone attend. Passe pour Gallagher. Derrière le filet. Une passe. Le tir. Oh, on vient de frapper le poteau. L'arrêt de Vasilevski plutôt. Avec le bouclier, tout un arrêt. Ce sera Armia, la passe pour Gallagher. De retour pour Armia. On envoie derrière à Weber. Weber, le tir. La rondelle bloquée. Le retour raté. Un autre tir arrêt de Vasilevski. Ce qui a permis à cette équipe d'atteindre la finale de la Coupe Stanley. C'est exactement l'effort déployé jusqu'ici dans le match. Tir de loin, arrêt de retour. Et Sherman qui envoie la rondelle en direction de Stamkos. Armia. La passe interceptée par Armia. Il entre dans le territoire, protège la rondelle, travaille d'une seule main. Perry derrière, Armia à la rondelle, le tir. Oh, il s'est raté. Perry au retour. Le tir bloqué en défense par Joseph. La rondelle interceptée. C'est un revirement. Toffoli qui reçoit. Ce retour, on va Weber. Weber, il lance et la rondelle qui rate. Kucherov la passe à Cirelli devant le tir qui ne vient pas. Kucherov derrière à Edman. Il lance. Oh, il frappe le poteau. Le Lightning est convaincu d'avoir marqué. Le jeu se poursuit. De retour à Suzuki, on envoie Romanov. Cole Caulfield revient pour Anderson qui va accélérer. Anderson veut revenir. Oh, il ne peut lancer. Petrie envoie devant. Intervention de McDonough. On conserve en territoire de Montréal. Tire de loin, la rondelle au poussé. Retour devant, tir en compte. Et on ne s'attendait pas du tout à ça de la part de Suzuki et des Canadiens dans l'enclave. Regardez, dans un premier temps, on intercepte une sortie de territoire. On provoque un changement du côté de Tampa Bay. Regardez de la façon dont on va récupérer. Simple lancer, un retour. Et McDonough qui repère dans l'enclave Barclay Goodrow qui, lui, ne rentrera pas cette chance. Un filet ouvert pour lui et pour créer cette égalité en fin de deuxième. Pointe toujours, freine. Cherche l'ouverture. Passe complétée de retour à Pointe. Pointe s'avance. Le tir. Oh, quel arrêt! Et l'autre tir en cible. Kucherov s'amène sur le tard. Price a été très alerte. Lui, une excellente poussée de sa part. Selon moi, c'est son meilleur arrêt du match jusqu'à présent. Il y en a eu plusieurs. Très bonne performance de la part de Price face à Kucherov. Weber frappe fort, très fort ce soir. Revirement. Armia ne peut lancer, légèrement accroché. Tire de loin. Arrêt de Vasilevski. Très long retour. Evans ralenti par Stamkos et le disque qui revient profondément dans le territoire du Lightning.
Vasilevski, Evans, la rondelle derrière à Romanov. Le tir contre! Romanov! Quel beau moment! On vient de vivre le premier but en série de la part de Romanov. J'ai pas aimé le jeu de Vasilevski. Il aurait dû envoyer la rondelle de l'autre côté, loin de la pression que les Canadiens amenaient. Au contraire, il envoie la rondelle du même côté. Il y avait ses défenseurs qui étaient prêts à accueillir cette rondelle. Regardez Romanov, un petit peu de circulation. Excellent travail de la part de Lekonen qui va passer tout juste devant le gardien de but Vasilevski. Regardez la réaction de Romanov qui attend les accolades de ses coéquipiers. Joseph la passe, Edman, autre passe, Johnson va s'avancer, la fin, arrêt! Price est excellent, disque-libre! Et finalement, on ne parvient pas à lancer, c'est plutôt un dégagement. Edman, disque bondissant, la rondelle débattue, Caulfield du côté de Suzuki, la feinte, Suzuki, le tir, arrêt de Vasilevski, quel effort individuel! Joseph tombe, la rondelle qui quitte le territoire. Attaque de Joseph, il entre. Joseph, la passe reçue, compte! On va se retrouver dans une situation de 2 contre 1. Et là, c'est Pat Maroon. C'est pas le plus rapide. Là. Regardez Kulak, un petit contact, c'est ce qui lui fait perdre le ballon. Et c'est ce qui ouvre l'espace pour ce 2 contre 1. Mais quelle passe de la part de Joseph et Maroon, lui, qui profite de la situation pour étirer les bras et marquer un très gros but pour le Lightning de Tampa Bay. La passe soulevée parfaite de l'autre côté. Aucune chance pour Price. Suzuki en bas devant. Anderson de retour à Caulfield. Il entre. Le tir, un bon tir. Et bel arrêt de la part de Vasilevski. McDonough à Kucherov. Se dépasse la passe devant, disque dévié, mais on sait quelle passe. C'est Palat qui a fait dévier, mais à la droite de Price. Tire de loin. Oh, il vient de frapper le poteau, c'est Kucherov. Aïe, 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 aïe. 4 minutes à Weber avec 1-0-1 à faire à cette 3e période. La rondelle jusqu'à Gourde, il pousse jusqu'à Sergachev. Attention à Palat, il s'avance. Le tir bloqué. Price qui conserve. Le retour derrière pour Edman. Il se déplace, le tir, arrêt, le retour devant, disque libre. Et Price a été intraitable. Disque derrière pour Edman, en plein centre. Oh, il rate sa pensée. Excellent jeu de Dano. Peut-il s'échapper? Dano à la rondelle. Il s'avance. Attention à Suzuki. Le tir, arrêt. Oh, quel arrêt de Vasilevski. Kucherov à la rondelle. La passe pour Edman. Edman attend la passe, le tir, arrêt, le retour devant, le tir, arrêt, et encore une fois Price qui dit non. Avec Coleman, il gagne sa bataille. C'est ce qui est perdu, et Anderson va en profiter. Il va accélérer. Anderson devant, la passe, le tir, la rondelle libre, le tir, goal! Anderson passe la présentation d'un 5e match. Et on parlait de sa rapidité face au défenseur droitier. Regardez l'amener cette rondelle au filet. Le travail de Caulfield. Anderson qui revient, lui, après une mise en échec. Au lieu de demeurer par terre, de demeurer derrière le filet, ce qu'il va faire, c'est revenir devant dans la zone payante. Et il va inscrire ce but si important. Wow! Quel effort individuel d'Anderson. Les Canadiens qui gagnent le 4e match. Et tu sais quoi, mon cher Patrick? La mairesse de Tampa voulait un match numéro 5 à Tampa. Elle va l'avoir.